Республикаҕа суос-соҕотох Мария уонна Василий Мохначевскайдар ааттарынан саха төрүт музыкальнай инструменнарын оҥорор мастырскай үүммүт сылы үрдүк ситиһиилээх көрүстэ. Ол курдук норуоттар ыккардыларынааҕы Уһук Илин регион ГЕММА 2013 бастыҥ табаар уонна өҥөнү оҥоруу куонкуруска кыайан кыһыл көмүс мэтээли тутта. Сиһилии биһиги Горнайдааҕы устар бөлөхпүт. Кырыымпа, күпсүүр дьаҕала. Үлэлэригэр бэриниилээх уран тарбахтаах маастардар бу ураты бэйэлээх сиэдэрэй оҥоһуктары илиилэрин сылааһыгар бигээн айан-тутан таһаараллар. Бу биир күпсүүрү маһын тыырдаран, хайыт, устуруустаан, килиэйдээн үс күн барар. Лааҕа хатара өссө түөрт игин күн буолар дьэ. Дьоҕус мастарскайга күн бүгүн уон уус норуот уус-уран оҥоһуктарын айан үлэ үөһүгэр сылдьаллар. Ол курдук бу сыл бастакы үс ыйыгар сакаас номнуо туолан турар. Бу көрөр инструменыт аата бу тыас-уус инструмена чардаат күпсүүр диэн. Бу буоллаҕына ким коллеж культуры закаһын оҥорон бүтэрэн эрэбит. Туох баарын бартын саҕаланыаттан бүтүөр дылы хайдах формалаах буолуохтааҕын, хайдах тыастаах буолуохтааҕын, ити отделкатын, киэргэлин, тугун туох баарын барытын бэйэбит, бэйэбит толкуйдуубут. Билиҥҥи олох ирдэбилинэн тэрилтэ сакааһынан үлэлээн туттар малларын-салларын, матырыйаалларын булунар. Саҥа үүммүт сылы соһуччу үөрүүлээх көрүстүлэр. Россия бары регионнарыттан, тас дойдулартан бастыҥ тэрилтэлэр үлэлэрэ, бородууксуйалара сыаналанар Уһук Илин регион ГЕММА 2013 бастыҥ табаары уонна өҥөнү оҥоруу куонкуруска кыайыыны ситистэ. Бу куонкурус өссө биир соһуччу бэлиэтинэн кыайыылаахтар наҕараадаларын биир сыл буолан баран илиилэригэр туттулар. 2013 декабрь ыйга биир инструмент наада диэбит, биир инструмент ыыппыт, кырыымпа, кырыымпа тойук диэни. Онтукпут диэн экспертнэй хамыйаҕа киирэн бүһөн баалтан бүһөн баалы ылан этапка киирэн финальнай этабыгар киирэн кыһыл көмүс медаль ыллыбыт. Онон өссө биир чаҕылхай ситиһии үгүһү айарга-тутарга кынаттыыр. Елена Амосова, Георгий Григорьев, Саха телевидениетэ, Горнай.